Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatũngĩa mũvea mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga kwa kwĩtĩkĩla ũkwatĩanĩa nake mathũkũme yĩmwe, ayasya kana Raila nĩwe wendete nthĩ ya Kenya vyũ. Ruto easya kana ngwatanĩo yake na Raila Odinga nĩ kũtetheesya kũete maendeeo vaa Kenya mũvĩanĩ kĩvathũkany'o ta ũiiti na ũĩmi, aikũlya atongoi ala angĩ kũkwatana kũĩkĩĩthya kana Kenya nĩyasonga na mbee. Boniface. Kibera itawacha kuwa slum, itakuwa estate. Nthĩnĩ wa ndambũka yake mũthenyanĩ wa kana nthĩnĩ wa kaũnti ya Ilovi, President William Ruto nĩwoneka aikatha ngwatanĩo yake na ndongoi ya kyama kya ODM Raila Amolo Odinga. Ruto aimũkatha Raila ta mũtongoi wĩyumĩtye kũtethya nthĩ ĩno ya Kenya. Nyinyi mnajua, mimi nimesema na nimekubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. And I must say this for the record, that there is no community in Kenya that is visiting, and there is no community in Kenya that has been invited, and there is no community in Kenya that is a refugee. All communities in Kenya are in Kenya by God's design. And it is my responsibility and my duty as the leader in Kenya to work with all leaders, patriotic leaders. And I must say this, that Raila Odinga is the foremost patriotic leader that has decided that the unity of Kenya, the progress of our nation, the transformation of Kenya is very important to all of us. O ta ũu, aimakũlya atongoi ala angĩ kũendeea na ũkwatana moko vamwe na kũtwaa nthĩ ĩno ya Kenya na mbee, ateo ti kwa mawendi moo ene kana matongoi ma kũkũnĩwa kura, ateo kĩeleelo kya kwaĩlya nthĩ yonthe ya Kenya. And I want to tell other leaders, let us join forces. All Kenyans, let us be patriotic to our nation. Let us work together, not for the benefit of leaders, not for purposes of elections, but for purposes of the transformation, the progress of our nation. Mtabaki mkiwa mmeungana Nairobi yetu? Mtakubali ukabila itugawanyishe? Sisi ni watu moja. Sisi ni Kenya moja. Wale mnakubali Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto kuwa pamoja, nione kwa mikono. President Ruto aweta kana kũkwatana kwa atongoi kũtetheesya vanene kũtwaĩsya nthĩ ĩno ya Kenya nthĩnĩ wa ngalĩko kĩvathũkany'o, ĩvo ngalĩko ya ũĩmi na ya ũiiti, na ila syaĩlĩte ũtetheesya ene nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Together, we can make sure that we have adequate food, transform our agriculture, have enough food for the citizens of the Republic of Kenya, and get rid of the shame of hunger in Kenya. Together, we can grow our economy. We can expand our infrastructure so that more young people can get jobs in Kenya and they can contribute meaningfully to the development of our nation. That we can have more to export, that we can have more to build our affordable housing program, our UHC program, so that every citizen can have an opportunity to be treated and the cost of treatment is met by an insurance cover that is paid for by the government of Kenya and that is contributed by those who can afford, so that we can have a nation that all of us can be proud of. O ĩngĩ, President Ruto nĩwaweta kana ivandĩ sya Kenya yu ikosawa vate ndĩvi, ũkathuna vau mbee ũndũ vanawetete kana kĩla mwene nthĩ ũkwenda ũsa kĩvandĩ kyake kyaĩte akaĩva silingi 1000. Maneno ya ubaguzi kwa mambo ya ID tuitolee mbali. Kila mwananchi apatiwe ID. Kila mwananchi apatiwe nini? Kitambulisho. Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Kibra leo ya kwamba kitambulisho ipatianwe bila malipo yoyote. Kila mtu apatiwe kitambulisho bila malipo na kwa mpango ambayo haina ubaguzi kwa Wakenya. Kasongo yeye. O tondũ ũtethĩtwe mũtuo wake, President Ruto ĩngĩ watũmĩa ĩvuso yĩĩ kwoneka aithekeea na kũneenea masyĩtwa ala wĩthĩtwe ainengwa nĩ ene nthĩ ma Kenya, yĩvo ĩsyĩtwa ta Zakayo na Kasongo. Si nyinyi mtaniua na majina? Sasa, mi nataka niwaulize. Mulianza huko, mkasema hustler. Alafu mkasema survivor. Sasa mkaenda ingine Zakayo. Sasa nasikia mumefika Kasongo. Sasa hii majina mtaongeza mpaka itafika ngapi? Bado mtaongeza ingine ama hiyo imetosha? Mnataka hii majina yangu ikuwe ngapi? Eh? Mpaka ifike 10? Ati Chapo? Eh, basi hata hiyo Chapo ni sawa. Tuendelee na Chapo pia. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.